le isi po. E aha se YouTube te? Faafofoga mai oe Samoa, se i pese atu si tamaloa, e uiga i le palota a le atunuu, tele ai le vevesi magugulu. Faafofoga mai oe Samoa, se i pese atu le tamaloa, e uiga i le palota a le atunuu, tele ai le vevesi magugulu. Ia, faatalofa i le malu o le tatou atunuu, tatou o ma paaga masani o le tatou tautua ia ma le tatou polokalame foi lenei o le Samoa Finau. Malo lava le soifua manuia. E i ai le talitonuga o le tatou tautua ma le tatou faasoa, polokalame a le Samoa Finau, ia o lo o faapena ona i ai le agalelei ma le alofa faasoa o lo tatou Matai o le lagi, ia i le mamalu o le tatou atunuu, aemaise lava uo ma paaga o lo o latou tulimataia pea ia faasoa ia ma fesoasoani mai foi ia e faalautele ia le tautua faatauvaa ia le tatou itulau nei o le Samoa Finau. O lea ua tea le itula e ka le fia 8:42. O lea ua toe 18 minute ona ta lea o le itula e 9 ia i Brisbane nei. Ia, ou te le iloa i le vaega o le lalolagi lena o lo o e maua mai ia le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi, ia po o ua ta se fia ia i lena itu o le kelope o lo o faapea ona outou aumau ai. Ia, ae avea lenei itula e faatalofa atu i le mamalu o le tatou atunuu, ia, i le aufaigaluega totofi a le Atua, faapena ona galulue ia ma faia foi le faiva o le tuu atu i luma o le Atua i talosaga, ia le feagai ai o le tatou atunuu, ia i feau ma galuega, ae aemaise foi ia tiute ma faiva. Faatalofa atu i le mamalu o nei o tatou matua matutua, ia aemaise foi ia o paaga masani a le tatou polokalame nei o le Samoa Finau. Ia, ua manatu foi e avatu ia se live i lenei vaega o le afiafi, ia faasoa atu foi nisi o nai vaega taua, ia aua lava foi le nofo silafia e le mamalu o le tatou atunuu. Ia, a o tatou agai atu ai foi ia i lenei foi vaiaso fou ua tatou sauni e savalia o Matale Tapuala Taase lenei, ia, o lo o auina atu le tatou live ia i Brisbane nei. Faatalofa atu uso a Tupai Vaililigi, malo lava le soifua manuia. Ia, faafetai ia le mafuta mai, faafetai ta tasi soifua manuia, malo lava, faafetai le mafuta mai. Ia, manatua e share atu le tatou live, faamolemole. Ia, tatou o ma paaga, share atu le tatou polokalame, ia ma le tatou live, ia mafai foi ona iloa e nisi o le mamalu o le tatou atunuu, ia le tatou polokalame. Ia, latou te silafia ai foi nisi o vaega o lo o taumafai e logo puialii ai pea ia le mamalu o le tatou atunuu. Na ona toe faamanatu atu lava i tatou o ma paaga aemaise lava ia nai a tatou aulagolago o le tatou Vaega Faaupufai. Na ona toe faamanatu atu lava ia le tatou tauvaga pese, ia e faapea ona send mai sau pese. O le tatou tauvaga pese, ia e faagata i le aso 25 o Iulai. E tolu lelei lava vaiaso. Logovii, malo faafetai lava mafuta mai, faafetai lava April. Ia, na o lo o mafuta mai lo tatou atunuu o Samoa, malo lava le soifua manuia, faafetai le mafuta mai. O le aso 25 la o Iulai, o lo o i ai le faamoemoe faagata ai le tatou tauvaga pese. Ia, ma o i latou o le pese e tele ia likes, ia ma shares, ia o le pese lena o le a faapena ona manumalo. $200 ia Samoa le tulaga muamua, $150 Samoa le tulaga lua, ia ma le $100 Samoa le tulaga tolu. Taai Milo, malo lava le soifua manuia, faafetai le le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. E i ai le special price a le tatou faailoga faapitoa ia mo le pese e mafai ona e maoae, e maoae lona lona faatinoga. Aso Vale i Tunufai, malo lava faafetai. Ia, le mafuta mai le tatou tautua i lenei vaega o le afiafi. E i ai la le tatou faailoga faapitoa, ia e fai faapitoa e filifili foi e le tatou polokalame lenei o Samoa Finau, ia le tagata e maua ia le faailoga faapitoa lea, ia o le pese e faapea ona maoae lona faatinoga. Ia pe malie, pe matagofie upu o le pese, ia po o le a lava se tulaga foi lea e tulaga ese ai lava lau pese, ia e maua le faailoga faapitoa mo oe. Pe a te i lava, ia ua te iloa foi e i ai le mea e tupu ai le vaega foi lea o le o se pese la e sa mafaufauina nisi e tatau ona sili, ae te i ua le sili. Ia ona o le tele o le au supporters a le tagata lea o le a mafua ona sili. Ia a o le a fai faapitoa, tapena faapitoa e le tatou polokalame ia le price faapitoa mo le pese. E te pese la, manatua o le tatou tauvaga pese mo le au supporters a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A te ua send mai sau pese o oe e te lagolago i le HRPP, ia ona faamalulu atu ai lea ma faamalie atu i lau susuga. Ia a o le tatou tauvaga pese e faapitoa lava ia mo le au lagolago a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, ou te iloa na e ua tele ia pese lea e te maimoa i luga o le tatou Facebook. Ia e faapena la le tauvaga, tatou tauvaga lea e fai, pei lava o se tama foi lele o Dava the Man lea e 1 i le 2 minute le umi o le pese, ia i ai se aoga, i ai se feau e momoli e lau pese, ia mo le au faalogologo, ia aemaise lava o le au palota. A faapea o lena ua uma ona pue lau pese, e mafai ona send mai i le tatou messenger, ia a le tatou itulau lenei o Samoa Finau, ia ona amata loa lea ona tuu atu i luga o le tatou itulau. Ia o le vave foi ona aumai o lau pese, ia ou te iloa o le tele foi lena o likes ma shares, ia ma e maua ai le faailoga o le manumalo. Ia manatua, ia po o fea lava o le kelope, po o fea lava o le vaega o le lalolagi e te, o lo o e alaala ai ae aumai lau pese, afai e te manumalo, ia o le tatou manumalo o le tupe Samoa, lona uiga, e te filifili, ia po o fea. Faafetai lava Ulu gasolo le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. E te filifili po o fea tonu lava, ia o ai le tagata o lou aiga e mafai ona lafo i ai ia le ia lau seleni. Ia o le faiga lena o le tatou tauvaga, ia mo le silafia ia e le mamalu o le tatou atunuu. Tulaga muamua $200 Samoa, tulaga lua 150, ia ma le tulaga tolu e $100, ae i ai la ma le tatou special price. Faatoa iloa ia le special price ia pe a oo i le taimi e faaiuina ai. Ae te i ua oo atu i le taimi lena, ae te i ua e maua se taavale fou. Ia te i ua e maua se taavale fou. Ia aua la ne i, aua ne i e manatu mama i le tatou tauvaga. Ia taimi nei e amata ai lau pese, ia ma send mai le tatou itulau o le Samoa Finau. Ia ona taumafai loa lea e tuu atu i luga ma share atu i au uo, ia ina ia mafai ona e maua ia faailoga o le tatou tauvaga. O le vaega o lea ua fia faasoa atu ai i lenei vaega o le afiafi, ia mo le mamalu o le tatou atunuu. Malo lava Iutita, faafetai le mafuta mai. Faupusa Tuala, malo faafetai. Ia le mafuta mai le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Toatele lava ia nisi o tatou uo ma paaga o lo o alaala ma papaaao i Amerika. Malo faafetai tele lava ia i lo tatou atunuu, ia le mafuta mai ia ma le taliaina foi o le tatou polokalame lenei o le Samoa Finau, ia i lou maota ma lou laoa, ia po o fea lava foi le vaega o le o lo o faapea ona e maua mai le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. O lea ua maua i le taimi lenei, a o fai atu lau ia le tatou polokalame, ia ua maua foi ia nisi foi o le tele o le faatosina lea ua i ai le tatou atunuu, ia aemaise lava ia Vaega Faaupufai, ia nisi o sui tauva o nisi o Vaega Faaupufai. Ua maua ia le alu o le o tufagatupe, ia e i ai nisi tagata ua sui tauva ma komiti, ia ua agai i aiga, ia ma fai le tulaga foi lea o le piki o tagata o aiga, ia ma momoli i mea o fai ai resitala o faiga palota. Ia manatua foi Samoa ma lau maimoa mai, o se solitulafono ia le faatinoga o lea vaega. Ia, ma e logologo puialii pea ma faamanatu atu le tatou tautua ma le tatou polokalame o le Samoa Finau, ia, i le mamalu o le tatou atunuu, aemaise lava nai o tatou aiga, ia, o lo o faapea ona alaala ma papaaao i Samoa. Ia, Mareko, malo faafetai lava, ia, le mafuta mai, ia, i lenei afiafi. O se solitulafono le faia e le sui tauva, ia o le mea lea o le o lou alu ia ma lau tagata i le i faia latou resitala, o se solitulafono ia lena vaega, lou alu ma tauanau ia sui tauva ia ma tagata o aiga, ia ina ia o e faia latou resitala, o le piki foi lea ma ave ma momoli le. Ia aemaise foi o le tulaga lea o le faatinoga o faatosina o le ave o seleni ia i aiga ia ma le aupalota. Ia, a o le tuualalo lava ma le faamanatu o le tatou tatou polokalame, afai e tuu atu ia te oe e se isi, ia e se sui tauva se tupe, ia, e talia, talia le faaaloalo, aua e le faapea o se loto o lau susuga lea sa mafua ai ona na oo atu. Ia, seivagana lava ua e faatagisia ia fesoasoani a le sui tauva. Ia, ae a faapea ua alu atu lava le tagata ia ma tuu atu ia te oe, sui tauva ma avatu ia te oe se tupe, ia talia, ae ia e manatua lelei ia le sui tauva ma le Vaega Faaupufai o lo o faapena ona tele ia le aoga i lo tatou atunuu. Pei ia ona tuuina atu le tatou polokalame, Falenatapu, pei ia ona tuuina atu ia le tatou faasoa ma le tatou polokalame ia i lo tatou atunuu, ina ia faamanatu atu pea ia ma logologo puialii pea ia nai o tatou aiga, ia aemaise lava ia le tatou atunuu ina ia tautuana, aua ne i faatauina ia lau palota, ia ona o le tofi o le ai, ona o le tupe, faasesegofie ai lou finagalo, ia ma e faia ai se faiga filifiliga e te ono safa ai ia i le isi 5 tausaga. Ae vaavaai ma e silasila totoa ia ma e toe ma e tomanatu ia i le Vaega Faaupufai o lo o faapena ona e silafia ia o le lumanai ia lena e le gata o oe ia a o lau fanau ma lou aiga. Ia la e ua silafia uma lava e le tatou atunuu le tulaga e pei ona tulai mai ai le tatou Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, 4 nei o tausaga, ia ae faapena loa ona tupu ia le tulaga o le gasegase-a-Malo e pei ona i ai ia le tulaga e pei ona faamutaina ai lenei Paeaiga, ia ona o tulaga la foi o vesiga i le lotoifale. Ae afai e te matauina ma e silasila i le tele o atinae sa faatinoina i le na o le 4 tausaga, ia o lena e te fetuunai ai lou mafaufau ia ma lou finagalo, ia ma e silafia ai lava ma e fai ai lava lau faaiuga i lou talitonuga i le Vaega Faaupufai. Tele lona aoga ma le fesoasoani i lou aiga, ia aemaise foi ia o le tatou atunuu. Nai vaega e faapea ona logo puialii, leaga lea ua maua mai tala, ua matua vevela lava faatosina. Aemaise o le agai atu o nisi o sui tauva, ia ma tufa tupe e le gata o nuu, ia ma afioaga, ia a o tagata taitoatasi mai le vaega a le HRPP, ia pe afai e sao ia nisi foi o faasoa mai a nisi o le atunuu. Ia, o se tulaga foi lea e ono faapopoleina ai ia le matau foi ma le vaavaai atu ia i lo tatou atunuu i le tulaga e pei ona ua oo i ai ia le taumafaiga a nisi o sui tauva, ia ua agai lava i le tulaga foi lea ua le popole lava e faatino ia lea tulaga, ia ma vaavaai ia i aulape e ono oo i ai ia pe a uma ia le faiga palota. Ia a o lea ua agai lava ia le tagata ia e faatino ia faatosina, ia ma lona talitonuga ma lona manatu. Ia atonu lava e leai se isi mea e tupu mai ia i le taimi mulimuli ane. Ia, na ona faamanatu ma logo puialii ma fesoasoani atu lo tatou atunuu Samoa, ina ia tautuana, tautuana ia lau palota, ia ina ia saogalemu ia ma manuia ia lou aiga, ia aemaise lava foi ia o nai alo ma fanau, ia ma tupulaga lalovaoa. Faatali ia lau faatali ia faatali lau fia fai seleni, lou fia fai tupe, seia oo i le taimi e malo. Faafetai lava Tavita, ia lau susuga i le faafeagaiga, ia le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, e i ai lava le taimi e manumalo mai le sui tauva, ia ona faatino loa lea, oo foi lea a le nuu, a le itumalo, ia maua atu ai sau seleni pe afai e taunuu manuia le faamoemoe, faiga palota. Ia, a o le tulaga lea o le ave o le tufa o seleni i le taimi nei e tauanau ai le palota, ia o se tulaga le manuia lena ia i lo tatou atunuu. Aemaise lava lo tatou atunuu, o tatou o le atunuu kerisiano, o le atunuu o lo o faapena ona o tatou faamuamua le Atua, ma i ai ia le suafa o le Atua. Esekia Afamasaga, malo faafetai. Laki Aiatia, malo faafetai lau susuga i le faafeagaiga. Ia, manatua foi o lea e i ai le suafa o le Atua i totonu o le tatou Faavae. Ia, ae a faapea la e faatino vaega faapea, ia ona o tatou tuu maualaloina ai lea, ia o le suafa o le Atua lea o lo o faamuamua ia i le tatou Faavae ma lo tatou atunuu. O le isi vaega lea ou te Any comments on Malcolm there? Malo faafetai ia Laki. O le isi vaega lea ua ou manatu e faasoa atu ai i lenei vaega o le afiafi i le tulaga lea o tatou Rachel Fialii, Fialii, malo faafetai ia Rachel. Ia, le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi, Siaosi Matale, malo uso. Faafetai lava. Ia, le mafuta mai lenei afiafi. O le isi vaega lea ou te fia faasoa atu ai i le tulaga lea o sui tauva. E i ai ia aiaiga e agavaa ai, ia ua faataoto e le Ofisa o Faiga Palota, e agavaa ai le sui tauva e tauva mo le faiga filifiliga a le atunuu. O le isi vaega e tatau ona ausia e le sui tauva, o le 3 tausaga e tatau ona e umia ai le tapulaaia. Malo, malo faafetai lava Reverend, faafetai lava i le susuga i le faafeagaiga. Ia, le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. E tatau ona 3 tausaga e te umia ai le suafa matai, ma e faatinoina ou tiute faamatai, ona faatoa e agavaa loa lea ona e tauva o se sui tauva o le faiga palota, ona e agavaa loa lea e te tauva i le faiga palota a le atunuu. e tele criteria foi lea e tatau ona filifili ai le sui tauva, a o le isi na vaega taua e faamanatu atu e le tatou, ona ua maua e le tatou polokalame e i ai nisi o sui tauva, ia pei foi lea ua fosi le o le faiga palota, ae le i atoa le 3 tausaga e tatau ona umia ai le suafa matai. Ia, ma e tatau ona na i ai lau monotaga e fai i totonu o le afioaga ma le itumalo. Ia, e i ai nisi o sui tauva ua maua, ia, pei foi lea ua fosi le agai e resitala ma tauva i le faiga palota, ae le o i ai ni monotaga i totonu o afioaga. O le resitalaina o sui tauva, ia, e agai mai sui o nuu, sui o nuu ma le itumalo, e fai mai e faapea e tatau e fai le faatautoga i luga o le Tusi Paia e tauto ai molimau nei. Ia, e molimau ai le tagata o le... Malo lava Tavui, soifua manuia lau afioga. E molimau ai oe lea o le sui o le itumalo ma le nuu. O le tagata lea o le sui tauva, ia, ua ausia uma ia aiaiga e tatau ona alu o se sui tauva. Tai pei la o le vaega lea o lea e fai lau monotaga, ua atoa le 3 tausaga, ia o e galue o se matai, ma e tauaveina ia le matai, ia le suafa matai i totonu o se afioaga ma le itumalo. Ia, ae a faapea la ua fosi foi lea ma e, ia, ma agai foi nisi o le tatou atunuu, malo Peter T, le mafuta mai le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi, malo lava uso, faafetai le mafuta mai. A faapea la e agai ia ni afioaga ma sui foi lea o itumalo e faamaonia, ia, ma o atu ma faatino ia le tulaga foi lea ua tauto lava ma fai le tulaga ua fai pepelo lava le faatautoga, ia e silafia lelei, ia ua tele lava le agasala e tauaveina, e le gata o lea ua e agasala i le fai o le tauto pepelo, ia, a ua e faalumaina foi le afioaga, ia, i nisi foi o tulaga ua e... Tusa o lea ua e soliina le ia aiaiga e tatau ai ona avea ia le sui tauva lea, o se tagata palota. Tauva, Penina Sua, malo faafetai lava. Ia, malo lava uso, Atuavao, le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. O nai vaega foi lea a faapea o na e te silafia, ia, pe o lea e te alaala i le tatou atunuu, ia, a o e silafia se sui tauva, ia, po o nisi foi o totonu o afioaga ma itumalo o lo o latou iloa lava le tulaga foi lea i le mea e tatau ona fai, ia, a ua fosi lava le tulaga o le faatinoina o ia vaega, ia, ona o le taumafai lava ma manao e tauave lo latou sui tauva, ia, o se logologo puialii, o se fesoasoani ma le ma se tuualalo a le tatou polokalame lenei o Samoa Finau, ia, ina ia tautuana. E lelei lava lo tatou o i le auala foi lea tatou te faatinoina ai vaega uma, ia, ma lo tatou mautinoa, e le gata o lea tatou te faia mea uma lava, ia, ma lo tatou mautinoa o la e o lo o silafaga le lagi, ia, i mea uma o lo o tatou faia. Ia, o nai vaega e mafai ona tuuina atu, ia, lo tatou atunuu, ina ia sao ma uli le faamoemoe o lo tatou atunuu. Ia aua ne i uma ane ia le faiga palota, tatou toe faatali foi i se isi 3 masina, i nisi foi faiga faamasinoga, ia, ona o le tulaga lava lea. Ese le manaia o le atunuu, o se atunuu, o se faigamalo. Na ona uma lava o le faiga palota i le aso e faataunuuina ai le faiga palota, a o le isi vaiaso faatauto ia le Palemia, ia, ma le Minisita ma sui usufono uma. Afai lo tatou atunuu, a faapea o lea e te maimoa mai i lo tatou atunuu o Samoa, a faapea o lea e te maimoa mai, i nei atunuu, e leai lava se umi e taatia ai ni faaiuga. E uma le faaiuga o le faiga palota i le isi vaiaso, o le isi vaiaso, ia ua faagasolo ia ma faatino ia faatautoga, ia aemaise foi o le fonotaga a le Palemene. A o le atugaluga lena, ia ma e le matagofie foi i le vaai mai a nisi foi atunuu tetele o le lalolagi o lo o maua mai le fesoasoani i lo tatou atunuu, ia le uma o le faiga palota, ia ae toe auaiuai ia tatou sui tauva i o le fale faamasino. Ia ona o le tulaga lava o le le lelei o le faatinoga ma le le faamaoni o sui tauva, ia aemaise foi o tatou itumalo i le faatinoina ia o latou tiute fai, ia aemaise lava ia o le taimi o tatou faiga palota. Ia, na ona fesoasoani atu ma logo puialii pea le mamalu o le tatou atunuu, Samoa e le atunuu pele. Ia, tautuana ia ina ia faapea ona sologa lelei ia le faatinoga ia o le faiga filifiliga a lo tatou atunuu, ia ina ia taunuu i se taunuuga manuia. Ia, ae ou te iloa o nisi na vaega e sa fia faasoa atu ai ia mo le mamalu o le tatou aulagolago. O le isi mea lea ou te fia faasoa atu ai i lenei afiafi, manu lava o lea ua ou manatua. O le e i ai nisi o le tatou atunuu, ia ua latou faapea mai, e le o tofu ia, le o tofu uma ia itumalo ma tagata o itumalo, ia i mea ia sa tufa atu o le poloketi miliona tala. Ia, ou te le iloa pe sao lena faamatalaga, ne i te i foi o nisi o vaega o faapea ona fai ai le faaleaga ia ma taumafai e tuumaualaloina ia le taumafai a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae a faapea e sao lea vaega, a faapea o lena e maua ai lou itumalo, ia aua la e te tuuaia le faigamalo, ia ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, agai sao lava la lau faasea ia i la outou fono faavae, ia ma lo outou tofi, ma le tofi o le itumalo. Leaga o le tupe ma le seleni, o le vaega lena a le faigamalo e tapena, a le tatou Malo. A o le faasoasoaina o le seleni, ia, ma mea aua ia le itumalo, o le vaega la lena e patino i le tofi o le itumalo, ia aemaise foi latou o lo o faapea ona galulue ia i totonu o fono faavae. So, e tatau la ona ave lau faasea i le tou sui usufono, ia pe ave foi lau faasea i latou o lo o galulue i le fono faavae. Ia ae aua e te faasea i le faigamalo, leaga e pau lava le mea e tapena e le faigamalo, tuu atu sao lava le miliona i le itumalo, ia ona fai loa lea o le latou faasoa. Ia ae pe afai e mo le matou lava ia itumalo Palauli muamua, o lo o matuā lelei mea uma. Ua ou te molimau atu lava au ia i lo matou itumalo Palauli muamua, lelei mea uma i le pakesiina o le seleni e le Afioga i le Tamaitai sui usufono ia Mulipola Anarosa ia ma le Fono Faavae. Leai se mea sa faapena ona lelei tapena tulaga uma, ia ma lava le faasoa mo nuu uma o le itumalo. Ia, e leai la se, e le o i ai la se gugulu i lo matou itumalo, ia ona sa lelei ma tapenaina lelei mea uma, ia aua le poloketi miliona. Ia, ae ou te le iloa, tailo i ai ai foi o nisi o le blue corner, ia lea ua taumafai lava e faaleaga ia lenei poloketi matagofie ma le aoga i lo tatou atunuu. Ia ae taumafai lava foi nisi o le blue corner e faaleaga. Ia ae o mea uma lava e leai lava se mea e lilo i lalo o le la. Ia, pe te taumafai e faaleaga le poloketi a le miliona a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, sa tuuina mai lana anavatau. Ia, aua ne i galo, aua afai o lena sa e manuia ai, ia ua e taumafai e faaleaga. Ia, aua ne i galo ia te oe o lena e o lo o sisila mai ia fofoga o lo tatou Matai, ia ma e silafia ia le pepelo o le mea o lo o e faasoa. Malo lava uso Faiumu, malo faafetai lava ia le mafuta mai i le tatou polokalame. Ia, o le aso lua, aso 8, aso 8, ia, o le vaiaso fou lea ou te talanoa atu ai. Ia, o le a auina atu ai le tatou polokalame ma le tatou faatalatalanoaga ma le afioga ia Mulipola Anarosa, ia, o le sui tauva o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi mo le itumalo Palauli 1. O lea la o le a sau ai le tatou live mai le tatou atunuu o Samoa, faatalanoa ai le afioga ia Mulipola. Ia aua ne i e misia ia le afiafi o le aso 8 o Iulai. Ia, tusa lena o le aso Lua o le vaiaso fou. Ia, o le a maua ai le avanoa e faatalanoa ma le afioga ia Mulipola. Ia, fesiligia ai foi le afioga ia Mulipola. Lea la o le a agai loa la lau, ia le tatou polokalame. Ia, ma fesiligia loa la Mulipola, ia i tulaga o le faatinoga o le tatou poloketi miliona. Ia, na e silafia ai foi la ia pe faapefea ona faasoa ia le poloketi miliona i si o matou itumalo. Se i fai ai pe sao ia nisi o tuuaiga o lo o faia e nisi o le mamalu o le atunuu. Ia, ma latou faapea ifo e le o tofu uma ia nai o latou itumalo ia ma le poloketi. Ia, ae malo lava Mareko, ae mafuta mai i le tatou polokalame i le aso Lua o le vaiaso fou, aso 8. Ia, pe a tusa ai ma le alofa o le Atua e aulia i le ola ma le malosi. Ia, o le a faapena ona fai ai le tatou faatalanoaga ma le afioga ia Mulipola, ia i luga o le tatou polokalame. Malo Tauasa, faafetai. Ia, le mafuta mai lenei vaega o le afiafi, toatele lava ia le tatou o Amerika. Amerika lea e maua ia le toatele o tatou o ma paaga o lo o alaala ma papaaao i Amerika. Ia, malo faafetai tele lava. Ia, e ui lava aua o le tou atunuu, e fai si maualuga atu o le tou atunuu, ia, nai lo i matou, nai lo si o matou atunuu i nei Australia. Ia, a o lea lava o lo o tou taliaina ia se auaunaga faatauvaa, ia, a le tatou polokalame o le Samoa Finau, ia, i le so o se taimi e avatu ai ia le tatou live. Mo i latou o lo o faapea ona laulau vavale mai pea i luga o le tatou itulau. E le gata o luga o le tatou itulau, luga o le Facebook, ae faapena foi luga o le tatou YouTube channel. Pau lava si au talosaga, aua le maumauina lou taimi e te laulau vavale ai ma e ita i se faasoa e tuuina atu i luga o le tatou Facebook, ia po o luga foi o le tatou YouTube channel. E le maumaua foi sou taimi e tali atu ai. Ia, pau lava le mea o le poloka ia pe delete ia lau susuga ma poloka atu ai ma oe. Ia, a o lou laulau vale ia ma e le mafaufau i luga o le tatou polokalame, ia, tusa o lena ua e faailoa mai lava e oe ia le ituaiga tagata e i ai. Tusa lava pe te sau i luga o le fake page. Ia, ae aua te fai e te le fiafia i le tatou faasoa ma le tatou polokalame. Ia, o le le maua o oe i le mea lea o le agasala. O lou, na o lou vaai atu lava i le Samoa Finau e te le fiafia ai. Ia, agai e silasila i se isi polokalame. Ia, e te le agasala ai. Ia, o le aso 12, aso Toonai i Samoa, ia, o Iulai, o le aso lena e faataunuuina ai ia le uluai polokalame a lo tatou, e faalauiloa ai le tatou polokalame le anavatau o le tatou Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i Salelologa. Ia, tusa lena o le Aso Toonai i Samoa, i le aso 12 lea o Iulai. A maea la le faalauiloa lena i Salelologa, ia Aso Sa, Aso Gafua loa, faagasolo loa ia le ia road shows i itumalo, i ina i Faasaleleaga, faasolosolo atu lava. Ia, mo le matou itumalo, a faapea o lea e te maimoa mai, e te malaga mai le itumalo malosi lea o Palauli 1, ia, o le tatou itumalo, o le aso 24 o Iulai, ia, e fai ai le tatou road show i ina i Salailua. Ia, a faapea e te fiafia i le tatou polokalame lenei o Samoa Finau, ia, tatou feiloai i ina i Salailua, ia, i le aso 24 o Iulai, ia, taumafai ai foi e auina mai se tatou live, ia, pe a aulia atu ai le ola ma le malosi. Ae na o ni nai vaega na e faamanatu atu i le tatou atunuu, ia, a faapea e o le auga ma le faamoemoe o le tatou tauvaga pese lea e fai, pei lava na ou talanoa ma faasoa atu foi i le po anapo, i le isi a tatou live, e sili, e fai lava si malosi o le feau e momoli le pese. A faapea e te fia auai i le tatou tauvaga, e ese le manaia. O le toatele o i latou e auai i le tatou tauvaga, ou te iloa o le faigofie foi lena ona alu atu le tatou feau, le tatou message ia, i nai o tatou aiga, ia, ma lo tatou atunuu, ia, ma logologo atu ai le taua o le faamanatu, ia, ma le taumafai foi o le tatou Vaega Faaupufai, ia, i mea o lo o faapea ona taumafai aua le manuia o le tatou atunuu. Malo faafetai Manuele, ia, le mafuta mai lenei vaega o le afiafi, toe faatalofa atu i tatou uo ma paaga o lea ua matau atu ua faatoa join mai le tatou live lenei vaega o le afiafi. Faafetai tele lava, ia, le taliaina o le tatou tautua, ia, i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, nai vaega na na ona toe faamanatu atu, manatua e 200 le manumalo, 150 le tulua, o tatou prices uma e tupe Samoa. A faapea e te alaala i, a faapea e te alaala i Amerika, po o Australia, po o Niu Sila, po o fea lava, ia a e manumalo, ia e saili la e lau susuga ia lou aiga i Samoa, po o ai lava le tagata e te alofa lava i ai i Samoa, ia e lafo i ai ia lou manumalo. Ia ae amata atu la o le tatou tauvaga, e amata atu nei. A faapea o ua maua lau pese, pue loa, send mai, ia ona tuu atu loa lea i luga o le tatou Facebook, ia tago loa lea e share atu i ou aiga ma uo, ia ona faapena loa lea ona, a o le aso 25, ia o le aso lena e faagata ai ia le tatou tauvaga. O le auga lava ma le faamoemoe ina ia mafai, ia ona oo atu ia le tatou message ia i nai o tatou aiga, ia ma uo ma e masani i lo tatou atunuu o Samoa. Manatua o le tatou tauvaga pese e mo na o le tatou aulagolago o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia afai o lea e i ai ia tatou uo ma paaga, ia i latou foi o lo o faapea ona fiafia mai ma fesoasoani mai i le tatou itulau, ia faamalie atu ia ia te oe, ia o le tatou faamoemoe, ia o lo o faatino mo na o le tatou aulagolago o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia aua ne i galo Samoa mo lau tatalo, e taua ia o lau tatalo, o lau tapuaiga, aemaise lava nei o tatou matua matutua, o lau tapuaiga leoleo, o lau tatalo, a o alo atu lo tatou atunuu. Aua po o le a lava le tele o so o se vaega lava alii uso, le atuavao, e taga le siva, ae pese mai siva o lona uiga ua matua ua ova atu la le manaia. Ia pe a faapea e ke pese ma e siva, Lona uiga e mautinoa ua e sili moi ia le tatou tauvaga. Ia, e taua ia o lau tatalo, nai o tatou matua, aemaise foi lau faigaluega totofi a le Atua, le toatele ia nisi o lau faigaluega o lea o lo o mafuta mai tatou polokalame nei afiafi. Ia, tatou tatalo ma tuuina atu i le Atua ia le faamoemoe o le tatou atunuu ina ia sao ma uli, ia aua ne i i ai ni mea e tutupu, ni vesiga ma... Aua o le palota ua ou le maua lelei tausaga, a ou laitiiti. E i ai fale na susunu, e i ai aiga na faatea ma nuu, e i ai tagata na lavevea ona o faiga palota. Lona uiga, e le faigofie le faiga palota a lo tatou atunuu, aemaise lava le taimi lenei. Ia, pe afai tatou te matauina ia Vaega Faaupufai lea ua fai si toatele. Ia, ou te iloa foi e fai lava foi se faigata ia o le faamoemoe o le atunuu o lea o lo o aga atu i ai. Ia, ae manaomia lava ia lau tatalo, o lau tapuaiga, ia nai o tatou matua matutua, ia aemaise foi o lau tuualalo, ia ina ia saogalemu le faiga filifiliga a le atunuu. Ia, o ai lava foi le Vaega Faaupufai e tulai mai, o a lava foi faatosina ma tulaga foi o lo o faapea ona taumafai ai foi ia le tiapolo e faavevesi ma faaleaga le faiga filifiliga a le atunuu, ia ae maualuga lava le taofi ma le mautinoa, ia e i ai lava le taitaiga a le Atua. Ma a faapea o le tatou atunuu e faavae i le Atua Samoa, ia ou te iloa lava ma ou mautinoa e i ai foi le taitaiga a le atunuu, a le Atua i lana faiga filifiliga a lo tatou atunuu. Ia ae tatou tatalo pea, ia ma tapuaia ia le faamoemoe o le tatou atunuu. Afai e te malaga i Samoa, ia i la tatou o lo o alaala ma papaaao ia i atunuu mamao, ia ia tautuana ia, te iloa o le toatele o nisi o le tatou atunuu, ia ma nisi foi o aulagolago o isi Vaega Faaupufai, ia ou te iloa lea o lo o matua ilikaka mai lava ia i le au lagolago a le FAST i atunuu mamao. Ia e aloalo mamao ia mai le tulaga foi lea o le ia tautuana ia faatino mea uma i le loto maualalo. Ia aua ne i i ai se tulaga foi lea e ono vaemanua ai le faamoemoe o le tatou atunuu. Ia, o nai vaega ia e faasoa atu ma logologo puialii ai pea ia le tatou atunuu, ia a o tatou agai atu mo le faiga filifiliga a lo tatou atunuu, ia e le o toe mamao, masina o Aokuso, ia pe a tala soifua e aulia atu i ai i le ola ma le malosi, ia faataunuuina lea fuafuaga ia ma le faamoemoe o le tatou atunuu. E toalua tagata o lou aiga o lo o o i le faiga palota. O ou uncles, e toalua ou uncles o lea e o i le faiga filifiliga a le atunuu. O le isi o lo o sau mai lo matou itumalo Palauli muamua, o le isi ia o lo o sau mai le itumalo lea o Aiga i le Tai. I latou uma ia e tauva mai lalo o le fua a le HRPP. Leai ma isi isi o ou lagolagoina, ma ou fesoasoani ai foi i nisi o vaega e manaomia mo le faalauiloaina, ia ona ou te le lagolagoina le Vaega Faaupufai i lou talitonuga ia ma le atoatoa ma lou mautinoaga, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le manuia lea o lo tatou atunuu. Ia, o le mafuaaga lea ua ala ai ona ou le lagolagoina ia nai ou uncles ia, e tauva mai le isi ia matou i Palauli muamua, ia ae tauva mai le isi i Aiga i le Tai. Aiga i le Tai ia i ina i Manono, ia o ina o le aiga o lou grandma, o le tina o lou tama, ia na la e sau ai ia le kaseni o lou tama. Ia, ou te le o lagolagoina, ona e ese le vaega o lo o agai ai. Ia, ae ou te lagolago i le mea o lo o, o lo o, o lo o mautinoa, o lo o malosi ai lou loto, ia, e manuia ai lo tatou atunuu. E le manuia ai na o lou aiga, e le manuia ai na o le matou nuu, ia, ae manuia ai Samoa atoa. Ua o le isi lena vaega o lea ou te matauina, ia, i nisi o le tatou atunuu, ia, ua ave lava le lagolago ona faapea o le aiga, ave le lagolago ona faapea o uo ma e masani. Ia, ae leai, e te lagolago i le Vaega Faaupufai ma le tagata e te mautinoa e manuia ai, e le gata o oe, o lou aiga, a o Samoa atoa. E le faapea na o lou aiga, e le faapea na o oe, ae manuia mo le atunuu atoa. Ia, aua ua fai atu lau post na i le isi aso, ia, ae attack mai au e isi e le isi aulagolago a le Blue Corner, ma latou faapea mai, ia, a ou oti e le omai ia le FAST e aumai se fesoasoani. Ia, pau lava le mea e faamanatu atu, leai e le faamoemoe foi ia pe a faapea i te i ua ou moe i ni taeao, ia, e leai ou te faamoemoe lava i le Alii e la e lava tapenaga a si ou toalua. E fai ai lou maliu. Ia, a o lou lava ia, lou agaga, lou lava ia agaga, ia aua ne i e faia se mea ona o oe, ona o lou aiga po o ai lava. Ia e iloa e manuia ai oe, manuia ai lau fanau, ae sili atu i ina, ia manuia ai le atunuu atoa. Aua ne i tatou manatu foi lea na o tatou aiga, ia pe te manatu na o oe, ia e manatu ia mo le atunuu atoa. E faapena mo le sailigamalo mo le tagata e alofa. E te faia mea uma e le gata e manuia ai oe, ae manuia ai le isi ou uso, manuia ai le atunuu atoa. Ae te le alu lava e te saili lava manuia mo na o oe ma lou aiga. Ia, o nai vaega faamalulu atu foi pe a te i ua le tautamalii foi se faasoa, ia, a o nai vaega e tatau ona o tatou vaavaai ai, ia, ina ia manuia ia lo tatou atunuu, ia, ae manuia foi ia ma lou aiga, ia, ma i tatou uma. Ia, o nai vaega na sa mafaufau e fai atu ai le tatou live, ia, ma logo puialii ai foi le mamalu o le tatou atunuu, ia, aua lava foi ia le tatou savaliga, ia, aemaise lava o le faasauni atu ai o le tatou atunuu, ia, mo lana faiga filifiliga. Afai o lea e te alaala ma papaaao ia i atunuu i fafo, Amerika, Ausetalia, Niu Sila, ia, po o fea lava o le lalolagi, a o lea e te lagolago i le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, taimi nei ua tatau ona e faamanatu, tuitui i lou aiga la i Samoa, o lou uso, ia, po o ai lava ia tagata o lou aiga la i Samoa, faamanatu ma e tuitui, ma e fesoasoani, ia ma lafo foi se tupe. E le na o le fautua, e le na o le o lou fai o le faamatalaga foi lea e palota mo le FAST, e tatau foi ona lafo sina seleni. Ia, aua e i ai lava le mea tupu e faapea la e na o le tatou tulei atu lava, tautuana le FAST, tautuana le FAST, ia ae matua le lafoa se tupe i Samoa, ia lona uiga la e leai lava ma se e leai foi la se manatu mai nai o tatou aiga i Samoa. Ia ae faapea la e te fai lau vaega, ia ma lafo foi sina seleni, ia e fesoasoani ai foi i nai o tatou aiga i Samoa i le tele o le mau faalavelave. Ia, ou te manatu ua lava i i tatou live. Ia, ae momoli atu alofaaga i le tatou polokalame faatauvaa lenei o le Samoa Finau. tatou o ma paaga i nei i Brisbane, Sydney, Melbourne, ia so o se vaega lava o nei Ausetalia. Momoli atu alofaaga i le tatou polokalame lenei o Samoa Finau, i latou o nei tatou o ma paaga i Niu Sila. Ia, faafetai tele atu lava ia i la outou lagolago, momoli atu alofaaga ia le tatou polokalame. Ia, i latou o lo o faapea ona mafuta mai ia i nai Amerika, ia faapea foi Hawaii, ia o le toatele o tatou o ma paaga o i Amerika, Hawaii. Ia, momoli faapitoa atu lava ia le faafetai ia i lo outou taliaina o se tautua ma se auaunaga faatauvaa ia a le tatou polokalame nei o le Samoa Finau, ia ma aemaise foi o outou faasoa, outou comment o lo o faapea ona outou comment mai i tatou faasoa o lo o faapea ona tuuina atu i luga o le tatou Facebook. Ia, momoli atu le faafetai tele lava. Ia, tele o taimi ia ou te fai pisi ai galuega, ia ma le mafai ona ou reply atu i tali atu i outou comment, ia ma i latou foi o faapea ona send mai ia latou message i tatou messenger. Ia, e momoli atu le faafetai ia i lo outou lagolagoina o se tautua faatauvaa ia i totonu o lou maota ma lou laoa. Mo i latou, ia, tatou Give me one. Tatou nai o tatou aiga, manatua, o nei matua matutua. Fale nā tapu, malo faafetai lava le mafuta mai. Nei o tatou matua matutua, ia, ke iloa tele o nei atunuu e tauli ai ni leitio foi lea tai pei o tatou Samoa, Ia, ae maua la le YouTube foi lele na ona tuu ai luga o le TV, ia, na fai maimoa ai loa lea o le toeaina ma le lomatua, ia, na fai lea, ia maimoa ane i ina i le Samoa Finau. Tele tatou videos na ua tuu atu i luga o le tatou YouTube channel, ia e mafai ona e maimoa ai. Ia, nisi foi o vaega o le Is that enough? nai tala malie, poka foi lea malie ia e maua ai le ata, maua ai le fiafia, ia e mafai ona e agai e te maimoa ai i luga o le tatou YouTube channel. Ae momoli atu le faafetai tele lava ia ua i latou o lo o faapea ona subscribe i le tatou YouTube channel. Malo faafetai tele lava ia i la outou fesoasoani mai i le tatou tautua. Ia, a o le tatalo ina ia faamanuia tele le Atua ia i lavasiga ia o tiute ma faiva o feagai ai ia ma lo tatou atunuu ia i lenei foi vaiaso. Ia, ne i galo ia si o tatou atunuu o Samoa ua o ma paaga le tatou itulau nei o Samoa Finau o lo o faapea ona mafuta mai lo tatou atunuu, ia aemaise foi Amerika Samoa. Malo faafetai ia ma faamalo atu ia i lo outou taliaina o si nei uga pepe tautua faatauvaa. Ia, ae ia faamanuia tele lava le Atua ia i lavasiga ia ma fuafuaga polokalame ia o lenei vaiaso. Ia, ae ou te manatu, pei e maea fai se tatou tatalo, faauma ai le tatou polokalame i lenei afiafi, ia ona faamuta ai lea o le tatou live, a o lea o le a ou fai atua se tatou tatalo, ia ona faauma ai lea o le tatou polokalame i lenei afiafi. Matou viia lava oe Tama, faafetai i lou agalelei, ia ua taunuu mai foi i lenei vaega o le afiafi, ia ma le matou faasoa foi ma le talatalanoa foi ma nei a matou uo ma paaga i luga o le matou polokalame. Ia faafetai i lou fesoasoani mai. Ia ae matou tatalo ina ia faapea ona i ai lau faamanuiaga i si o matou atunuu, aemaise lava uo ma paaga ia a lenei foi polokalame faatauvaa. Matou tatalo ina ia i ai lau faamanuiaga faapitoa mo i latou, ia aemaise foi le aufaigaluega o lo o faapea ona galulue, ia aua lava le laveaiina o agaga, ia aemaise o nai o matou tagata Samoa. Faamanuia i lou atunuu, faamanuia i le faamoemoe o lou atunuu ma le aga atu aua lana faiga filifiliga le Alii e faamolemole. Ia faapena ona totofi mai e lau afio ia ni taitai alolofa, ni taitai e faapea ona galulue ma le faamaoni, ia aua lava le tautuaina o si o matou atunuu, ia ina ia manuia e le gata o matou aiga o fanau, ia a o Samoa atoa. Faamanuia ia i nai o matou uo ma paaga o lo o faapea ona maimoa mai i lenei vaega o le afiafi le Alii e faamolemole. Faamagalo o matou sese, faafetai Iesu i lou faafofoga mai. Amene. Ia, manuia tele lava lenei afiafi, ia lo tatou atunuu, ia tatou toe feiloai foi i se taimi o i luma, ia alofa tele atu, ia o Matale, Tapuala, Tevaga, Malaesilia, Polataivao, taase lenei mai le tatou tautua Samoa Finau. Manuia tele le po.